Tere, kes veel ei ole kuulnud, mina olen Madis, Tartu Ülikooli psühholoogia magistrant ja Eesti virtuaalreaalsuse evangelist või sellist. Ja hiljuti õnnestus käia mul Prantsusmaal, kus oli üritus IEEE VR 2015, ehk siis sellainen üritus. Ja sellest ma räägin, nädal aega kestis, teen teile pooletunnise kokkuvõtte, et mis sealt kõrva taha panna, mis ma teada sain, mis oli üllatav, mis oli kurvaks tegev, mis oli inspireeriv. Et mis üritusega tegu? Et see peaks olema sellainen, nagu nad ise ütlevad, väga premier international conference ja exhibition, et kõik tulevad kokku, kes VR-iga üldse midagi pistmist omavad ja räägivad ja näitavad. Ja sekka oli ka pandud sellainen 3D user interfaceide värki ja augmented realityt natukene. Sellainen yritys ja toimub ka aastast 1993 juba. Ehk siis 22. kord see kord. Mina sain eelmise aasta lõpus teada, et sellainen asja nüüd olemas. Mõtlesin, et oh, äge, sinna peab kuidagi saama. Kes seal tavaliselt osavõtjad on jälle kodulehe järgi akadeemikud, töösturid ja lõppkasutajad. Siis ma tegin sealt koha pealt pildi ja siis mul on välja toodud, et see tüüp oli raudselt akadeemik. Ülikonna järgi ma ütleks, et see tüüp oli tööstusest. Ja see tühikoht peaks olema minu hinnangul lõppkasutajad, eks tava inimesed, keda seal ei olnud. Sest see oli mingi tava inimese pilet oleks olnud 800 euri. Kes see läheb? Hinnad on 90-ndates. Ja mina ise olin siis maskeerunud akadeemikuks, sest Tartu Ülikooli alt meil oli väike projektikene, mida me tahtsime seal näidata, ja siis ma sain tudengi piletiga kõigest poole hinnaga. Aga õnneks see maksti kinni. Ja see on ka targed inimesed koos, kõik rääkisid virtuaalreaalsusest. Ja sain siis teada, ja mina läksin selleks, et teada saada, et mis siis seal teadusliku poole peal toimub või üldse see valdkond, mida vähem nagu kuskil blogides ja meedias näeb. Ja siis ma sain teada, et mis teeb tavaline virtuaalreaalsuse labor kuskil ülikooli juures või erakätes. Ja siis nad teevad siis natuke teadus, natuke tööstuslikke mingid rakendusi, kunstiprojektid on väga popid ja mingi üldine teavitustöö nagu seal 91. aasta videos, et tulge kõik pohadake, tulevik on siin, jee. Ja minu kõneb välja üks klassikaline virtuaalreaalsuse labor on, tavaliselt on neil kahte tüüpi süsteemid, ühed on sellised nagu te enam nägid, aga peaaegu sama kandiliselt ka, nagu seal videos just oli, et paned pähe ja vaatad, ja teine on sellainen cave süsteem, see on mingi hästi kaval lühend, mille pikka asja ma ei mäleta, aga põhimõtteliselt ongi sellainen koobas, kus sa oled sisse, iga sein on sul projekseeritud pildiga, kas siis on 4 seina, vingematel on 6, isegi et põrand ja lagi näitavad sulle ka pilti, ja kõvemmalt variantid on stereoskoopilised, et sa paned endale stereopildid pähe, siis sa näedki, et see ümbrus on virtuaalne ja 3D ja saad seal interakteeruda. Ja vaatasin, et lahe, et välismaal on sellised asjad, et siis ma võrdlesin seda meie Tartu Ülikooli psühholoogia instituudi keldris oleva punkriga. Sellest on kõvasti pilt. Aga veel kui küsida, et kuidas nad asju näitavad, on umbes niimoodi, aga millega nad need asju koostavad, kui meil on siin ka väike fookus nagu arendustegevustele, siis minu üllatuseks 90% laboritest kasutab Unityt, et teha oma programme ja sellest vaheprogrammi nagu Middle VR, et need programmid saada seina peale või kuhugi headsetidesse, et see Middle VR peaks tegema seda, et sa teed ükskõik, mis programmi valmis ja siis ta mängib sul ükskõik, millise headseti peal tänu sellele, et sul on seal mingi vaheplugin. Et väga mugav, kui sul on erinevad headsetid, mida kasutada. Ja mis kasutavad Unityt on sellepärast, et see pidi olema hästi lihtne ja inimesed ei oska enam kodeerida nii nagu vanasti, et siis Unity C-Sharpis kõik saavad hakkama ja inimesed, kes ei ole on pika programmeerimise taustaga, saavad ka nagu seal midagi teha juba ja see on kõigile väga positiivne ja kompileerimine lihtne. Nii, ja siis ma võrdlesin seda meie Tartu hetkel olemas oleva ruumiga. See on sellainen äsja just pooleldi ära koristatud kolikamber, kus meil on suurepärane tracking space. See on 3-meetrine tühi sein,
ja kui sul on Oculuse juhe on täiesti pingul niimoodi arvuti küljest, sa saad kõndida niimoodi 3 meetrit seal. Et päris laborites on siuks, et sul on keha markerid täis ja siis saad joosta suurtel avaldel ringi, me alustame väikselt. Ja kõik neid... Ja, siis saaks pikem, saaks kaugem ole. Aga juhtmete koha pealt, et mis me tegelikult praegu piirab, on see sama Oculuse kaamera, et see, kui sa astud piisavalt tagasi, et see juhe on pingult, siis see on täpselt ka selle kaamera enam vähem töö kaugus, et natuke kaugemale lähed, siis isegi kui sa oled otse kaamera eest, on nagu minu arust ei tracki sealt nii hästi. Kaub ära. Peab panema võimsamad leedid siis pimpima. Teine variant, jah. Ja siis lihtsalt üks stiili näide, mida teeb üks virtuaalreaalsus labor kuskil välismaal. Proovin, kus läheb tööle. Lihtsalt ise nägin seda, siis olin pakkus mulle nalja. See on siis selles üks koopas. Kus iga ühel on brillid peas, et nad näevad seda pilti stereoskoopiliselt ja siis katsetavad erinevaid vidinaid, millega saaks virtuaalsusega kuidagi interakteeruda. Ja siis lähevad ruumide sees ruumide sisse, et minna sealt edasi ruumide sisse ja siis minna ajas tagasi, et minna teiste ruumide sisse. Ja siis et mis point on või? Me võime peale lugeda. Näed, Aldrik. Sõnaga, et mille jaoks on lihtsalt huvitav see, kuidas sa hakkad mõtlema sellest, et sul ongi kogu maailm on virtuaalne sinu ümber ja saad sellega interakteeruda täpselt niimoodi, et sul on foto, mis tegelikult on siukene hunnik andmeid ja sa saad fotot manipuleerida edasi pärast seda, kui see on juba tehtud ja siis mingi minna foto, lõigata fotost kuhugi sisse ennast ja siis vaata, et näe ilus ruum, ma lähen nüüd selle foto sisse. See on nagu ikka tõeline meetriksi mõtteviis on vaja kohandada, et nagu kõik, mis sa näed, on võimalik nagu modifitseerida ja nüüd sa oled järgmises ruumis, kus sa tegid pilti ja nüüd mingi... Ja kõik on omavahel kuidagi seotud, või see on kõik sama ruum samal ajal. Ja tavas seal sellises keivisüsteemides sul ongi sellises klikker või nupp, millega sa, mis ka trackitakse ära, et sa saad niimoodi interakteeruda. Täiesti magic. No see on huvitav nüüd. Et tõmmad koogi on ju, paned tagasi, zoomid sisse, nüüd on suurem koog. Kes tuleb selle peale? Ja siis mitmes laborist jääks siukest ka multi-user või siukest telepresents värki, et on mingi teised tüübid kuskil teises cave'is ja Kinect trackib nüüd natukene. Kas nende brillid on sama nagu kinos? Umbes siuksed, jah. Kas niitsast renderdavad iga positsiooni jaoks järgi? See on jah mingi väga, väga fancy värk. Et iga vähe jaoks peaks olema õige see. Et meie näeme lapikult, aga neil ongi kõik asjad seal ees ja näos. Tal on siis see kubinad, mis on üles, nad trackivad su space'i ja siis ta seda pinti nagu liigutas kahalik kõik korraldada. Ja ühelt kraanil siis. See on, need on mingid ilged jõhkrad monitorid. Nad on väga lähtel üks teisel võibolla. Ja see ei tohiks mängida rolli, see on mingi. Praegu need trackerid ei ole vajalikse. Praegu need trackerid on lihtsalt... On. Enne väidetan, kõik näevad. Ja siin on veel see, et nad teevad filmi teistest inimestest ja neist endist, siis pärast lähevad selle filmi sisse, sest see on ka lihtsalt üks andmeparv ja siis sa oled nagu ajast tagasi, sest vaatad ennast kõrvalt, kus sa tegid just filmi. No näed, noh. Näe, me olime just siin, jah. Et...
minu mindi natuke blow'is see. Et siuks asju ja see on siis tehakse uuringu ja vaatakse, et kuidas inimesed interakteerivad ja flipivad niimoodi ära. See oli jah, Weimar, midagi Weimariga. Ja see on aga jah, Saksamaal näiteks, tehaks siuks asju. Frame rate oli sama nagu 1.1. Selles mõttes jah, et nende süsteemide juurde jõuame ka veel. Ja see on aga nagu ettekande pealkiri oli, et kus on reaalsuse taju, see on siukene ähmane pealkiri, mille alla annab panna erinevaid asju nii et, ja sidud erinevaid teemasid sealt konverentsilt. Näiteks, et keynote, mis peeti sellel konverentsil, küsis ka, et kus on reaalsus või mis on reaalsus või kas meie ise oleme reaalsus või kas meie aju tekitab reaalsust. Et kes jälgis või on jälginud, kuidas Facebooki konverentsil hirjuti ja Michael Abrash rääkis peaaegu sama juttu, aga ta kasutas hoopis valesid näiteid minu arust. Nii et ma ei kasuta ühtegi tema näide, et ma kasutan hoopis teisi näiteid. Tema rääkis, et jah, visuaalne taju petab meid ära, eks ju. See oli algelt. Jah, mul on see edasi jõudnud värk, et mis on meil põnevam on see, et kõige me arvame, et meil on et okei, okay, visuaalne taju ikka petab meid kord, aga me vähemalt teame nagu, kes me oleme või me teame, kus meie keha on. On ju? Loodutavasti. Noh, sest teame ju. Jah, et siis seal kiusati seda küsimust. Üks asja, mida mainiti, on näiteks see, et kui sa oma keha väga kaua ei näe, mis väga tihti juhtub, siis kui sa paned heetiti pähe, siis sa unustad natuke ära, kus su jäsemed on. Et mingi näide oli siukene, et oled kätt lau all, siis ühel hetkel öeldakse, et suuna nüüd nagu puudutab mingit asja seal, et siis sa arvad, et su käsi on siin, aga ta vajab seal ujunud siia, siis sa paned, et sa mööda. Et puhtalt niimoodi keha tunnetuse järgi see asja on suht siuke kahtlane, et vaja on visuaalselt tagasi sidet. Küsimus jah, et need olid istuvad inimesed, kes proovisid nagu ruumis ringi liikunud. Jaa, vist. See oli täitsa suvaline pilt praegu, kus ma tahtsingi rõhuta just seda, et silmade ees on mask. Ma mõtlesin, kui samad istu ütleme virtuaalreaalsus, sa ei näe oma keha. Yeah. Aga ütleme niimoodi, et sa tahad nagu midagi puudutada ja virtuaalreaalsus ja päris elust midagi mingi kohad on nagu süngivad täppi. Välvil on samasugune süsteem. Et see liikumine annab sulle selle taju juurde. Kui ma proovisin, ma sain nagu igalt väiksemat detaili, kuigi ma olin seal 5 minutit sees. Okay, sa oled seda proovinud või? Jah. Kus? Mis? Meil oleme välvis käinud augustis. Kuidas sinna saab? Ma saatsin pikka kirja, see oli hull bürokraatia. Hästi toredad inimesed on, tõsiselt ägedad tüübid on. Nii. Aga no, mul ei ole mingit probleemi katsuda igast väikest detaili, aga noh, ma ei olnud kaua seal sees. Aga sa nägid oma käsi või mingi kontrollerid ka või? Kontrollerid veel ei olnud, siis olin ma lihtsalt nagu ghost umbes. Aga nemad umbes andsid teada mulle, et nagu mõtte, et nagu, see ei ole üldse probleem, et nii kaua kui sa pilts ringi liigud, siis stereo pilt on õige, et su aju suudab alati kuidagi nagu selle ära mäppida, et kus su käsi on, kuna sa oled harjunud sellega. Et see on praegu huvitav, et kui oleks teada, et kas nad on nagu istuvad inimesed, kellel nagu liikumisruum ei ole, või on kuskil läheb mingi info nagu valesti. No siia ma olen enamasti teist edelis, et sest kuskil käsi on peidus küll laua all kuskil. Sellest, et inimene usub seda, mida näe. Et oletame, kui sul olekski nagu keha liikumine trackitud, aga tõks nagu teada, et trackit natuke valesti, siis tekiks täpselt sama asi. Et see nagu... Jah, et sa annad vale info, et siis sa usud seda. Sinu sensorid ja tajud tegelikult on väga kätetavad. Sellega sinna jõuame. Esimene punkt oli see, et puhtalt kehatajuga asja natuke driftib ära. Ja keegi tõi näiteks huvitava näite, kui tal on heetsed peas, siis ta ei suuda pime trükkida. Nagu muidu suudab, aga kui heetsed on peas, siis ometigi, et ju siis, kui ta muidu pime trükkida, mingil hetkel vaata korra alla, et nagu tšekkid, et käed on siin. Et kuskid siit vähemalt natukenegi tajud, et su käed on olemas. Ja kui sa seda üldse ei näe, siis nagu, ei leia neid nuppi üles. Lihtsalt. Ja nägema, aga ei näe. Just, et ongi, et kõigepealt see kehataju valetab meile ja siis nagu see välja tõid see, et kui see visuaalselt annab mingit muud tagasisidet, siis aju kokkuvõttes jääb seda natuke uskuma käed. Siin klassikaselt alati on see kummi käe katse, kus sul on
võlts käsi laua peal, sinu enda käsi laua peal, sa enda kätte näe, aga võlts käsi on siin kõrval, mõlemad samal ajal puudutatakse, mis on veel kolmas infallik, et sa näed ja sa tunned ka sama asja, siis lüüakse sulle mingi kirves enam vähem kätte, kummi kätte, ja siis see päris käsi annab ajul signaal, et aaaah! Teine lihtne näide. Ma olen saanud öelda, et virtuaalreaalsus proovib pane ennast põlema. Võtta see põlemist mingid partiklefektid, kus sa paned täpselt alla. Ma ei tea, mul tekis natuke soe tunne igastavasti. See on üks demo, on siuke, kus mingi plasmapall, mis sul ees väreleb, sa oled leap motionik sinna juurde. Aga siuke kehataju katse, kui keegi tahab proovida endale, et kui muudetav on sinu enda kehataju nagu sekundiga, on see, et leia endale sõber või pastakas ja pange mõlemad niimoodi üks käsi kokku. Te võite olla katsejänes, siis niimoodi visake viis üks teisele. Niimoodi. Hoidke kätt koos ja siis teise käega proovi oma sõrme pigistada. No niimoodi kahet poolt. Niimoodi, jah. Et mis tunne on? Teise käe sõrmed on millegipärast lühemad. Ja mis peaks tekima või tihti tekib on see, et sa tunned, et su käsi on või sõrm on täielikult nagu paiste läinud. Jaa, kus on tõesti. Et see on hea näide sellest, et meie kehataju ei ole mitte meil peas niimoodi lukus kindel asi, vaid see on hästi tagasiside põhine, mis on virtuaalreaalsuse mõttes väga hea, sest see tähendab, et seda saab häkkida. Mis on meil oli? Aha, kolmas variant, mida konverentsil käsitleti, oli see, et sa näed virtuaalselt midagi ja päriselt ka tunned midagi, aga need ei ole üks ja sama asi. Et mingi vend uurib näiteks seda, et kui sa asendad, ehitad virtuaalreaalsuse pärisreaalsuse järgi enam vähem, et kui palju sa suudad, kui palju sa võid nagu feikida või mööda panna, et siin on laud, näed virtuaalselt, siin on mingisugune futuristlik asi. No, proovist siin erinevaid asju, aga huvitav on see, kui sa proovisid tassi kätte, et sul on tass on laua peal ja sa näed virtuaalset tassi ja siis kui seda virtuaalset tassi hakata muutma, et mis hetkel ta on veel nagu aksepteeritav, et sa manipuleerid seda päris tassi, aga sa usud, et see on see virtuaalne tass. Siis proovite erinevaid tekstuure, erinevaid kujusid, et on mingid lamp ja soe või külm, et virtuaalselt sul nagu tass põleb ja siis sa hoiad tavalist tassi käes, et mis siis... Küsisid nagu subjektiivse arvamus, et kas see on sinu jaoks on nagu mingi aksepteeritav või usutav. Ja siis öeldi, et näiteks, et kui tass oli lamp, siis ta toimis selle poole pealt, kus oli sang olemas, aga teise poolt nagu ei saanud kinni võtta, see oli... Ja kui oli põlev tass, siis keegi seal kommenteeris, et kui mul oleks kindlad käes olnud ja ma ei oleks tundnud päris tassi seda temperatuuri, siis ma oleks uskunud, et see oleks olnud päriselt soojem. Ja siis vaadati, kas suudetakse replikeerida erinevad asju. Taskulampidel on kõige parem lightsaber. Et see on kerge, aga samast nagu annab selleks tunde, et sa vehid millegi. Et siin oli kojuvõttu sõnum oli see, et mingit kogemust tehes mõtle selle peale, mis osaga sellest kogemusest inimene kokku puutub, siis selle võid ära asendada nagu virtuaalselt ja üsna... Et vali mingi parim asendus. No, et kui sul on siukene laser sword, siis eeldada võib, et keegi seda laserit ei lähe näppima, aga seda käepidet hakkab. Ja seal võib siis teatud määral seda... et ei pea olema üks ühele replika võib olla nagu enam vähem mingi banaaniga võid ka vehkida nii aga siis et kui aju jaoks on piisavalt vihjeid, siis ta usub ka, et noh, käib küll ja mis siis kokkuvõttes välja toodi oli see, et siin selles algusvideos oli ka, et me saame muuta asukohta, ükskõik milleks lähme Marsi peale, lähme kuhu iganes et siis vähemalt selle suure konverentsi keynote'i point oli, et väga hea, aga me saame muuta ka inimest ennast, nagu et see, kes ta on seal mängus, et kuna see kehataju on väga siukene pehmo, seda annab häkkida, siis võiski seda teha.
kiirelt video selle kohta. Näete, et mida ise on teinud, siis on pand, nad ütlevad, et mis on vajalik selleks, et see connection tekiks virtuaalse kehaga, on eiteks see, et sul oleks esimese inimese vaade, ja teiseks kõige lihtsam on see, et sul lihtsalt on piisavalt realistlik representatsioon seal mängus ja siis juba mingisugune ühendus tekib ja kui sa tahad veel paremaks seda ajada, siis lase inimesel liigutada, ennast päriselt ja näha, et virtuaalne keha ka liigub ja kui sa tahad sealt eel edasi minna, siis tee seda puudutamist ka, et virtuaalne puudutus ja päris puudutus läheks kokku. Aga see on juba siukene, et kui sa tahad ikka väga vingeks minna. Ja siis nad on siin uurinud, et kas on võimalik panna uskuma täiskasvanud, et nad on lapse kehas, väga võimalik on. See on just praegu ei ole. Või siis see, et kas sa saad panna inimest uskuma, et valge nahaline näeb peeglist, et ta musta nahaline ja võtab selle keha omaks, ja siis pärast muudad tema rassistlikust teatud katsega, siis on näinud alla. Siis on kuidagi tekib kogemus, et ta ise on ka on selles grupis, keda ta üritab peedistada. Ja ja. Ja mingi näide oli sellest ka, et kui sa vaatad sellise peeglisse ja sinu peeglipilt hakkab rääkima, ja pärast küsitakse su käest, et kes sa rääkis, või kas sa tundsid, et sina rääkisid, siis nagu päris paljud vastasid, et mingi, kuule jaa, vist ikka, vist oli mina, jah. Et ajul on vaja ära põhjendada või ära seletada enda jaoks see, mis toimus või mis ta nägi just. Ja. Jõuame sinna. Ma kohe hakkan kahtlema ja küsima seda. Väga hästi võtab omaks. Siin on hästi palju tehtud teste, kus on ägu on abstraktne ja kui see stiilis, nagu see keskkonnaga sobib, siis võtab. Loomulikult, kui sa üritad mingi realistliku teha, kus on nagu selline ankenni välja, et okei, see üritab realistlik olla, aga samas ta ei ole piisavalt realistlik, siis seal võib olla imelik. Kui ta on mingi multifilmi stiil ja kui ta ütleb, et mu pea ongi kast ja kaks palli on silma muna ja kui inimene vaatab niimoodi, siis ta aksepteerib, kui see ülend kontseptsiooni, mis seal ümber toimub, nagu kohku soovib hästi. Positiivne, et hea art directioniga saab tõestada raha. VR chatis on ka sellest nagu erinev stiili, aga see oli mingisugune chati programma. Converge või? See, kus on mingi pead lihtsalt ja mingi jänesid on. Jumal hästi saab aru, nagu keegi räägib, nad vaatavad üksteist ja võimoodi jõu, umbes jõu peaga nagu suhtlevad ja keha ei ole üldse ja sobib see stiili kokku ja ta töötab nagu väga hästi. Väiksid üks lüplad kokkes nagu või? Jah. Suht, jah. Ja sealt on hõlluvad või lohisevad ringid seal. Ja kus juures nad pidasid mingi VR meetupi seal, kus üks inimene rääkiski oma VR arenduskogemustest tegi seda Eden Riveri mängu tegi. Ja nad teevadki siuksi asju, siuksi kogunemisega VR-is. Ja nad tegid ja ta rääkis ja nagu see nagu mõtled nagu absurdne nagu selline multifilmi keskkond, aga kõik olid jumalat Eestis seal, plaksutasid seal ja oligi nagu päris see, lihtsalt kõik toimus sellises täiesti muus maailmas. Mis ongi nagu VR üks mõte, et paljud ei tahagi realismi, nagu järgi teha, sest realismi on nii tohutult raske teha. Ühesõnaga kokkuvõtlikult see, et esimene blokk vastus, kas ajus on reaalsest aju, et kõik on väga nagu sõltub sellest keskkonnast või mis me tagasi siit saame, et see, mis sa päriselt tead nagu kindlalt 100% välismaailmast, siis kui sul kõik meeled korraks ära võetakse, see on väga vähe. Hea teada. Ja siis teadlased on seda uurinud ja kuidas seda mudida ja mõjutada, aga siin ma kasutan nüüd reaalsuse taju teist tähendust, et kas teaduses selles, mis ma nägin seal nädal aega Prantsusmaal, et kas neil on taju selles mõttes, et kas praegu uuritakse asju, mida praegu on oluline uurida või kas akadeemikud jagavad piiti, üldse, mis praegu toimub või hakkab toimuma nagu aasta lõpus, kui esimesed asjad tulevad letile päriselt. Ja siin see koera pilt võib olla juba vihjab natukene. See on minu subjektiivne arvamus, mina noor ja loll läksin sinna lihtsalt ja hakkasin lahmima. Näiteks, alguses mainisin korra, et VR-laborid tegelevad hästi palju sellega, et
visualiseerime andmeid, hästi keerulisi andmeid, mida muidu on hästi raske aru saada, mis toimub üldse, sest on mingid numbrid kuskil tabelis ja ei saa midagi aru. Et teeme 3D-s, las teadlane tuleb ja käib niimoodi ringi ja saab aru, et molekul, wow. Selle peale pannakse hästi palju raha ja tehakse hästi palju tööd. Ja hästi naidakas ettekanna oli ühe inimese poolt, kes ütles ka, et mingi, tegime siukse vinge, siukse koopa, kus tulevad disainerid kokku, hakkavad käedis möllama koos. Üli hästi töötab. Üks väike probleem on, keegi ei taha tulla. Aini, sest sa lähed sinna, hakkad oma mingid mutrit disainima ja teine vend tuleb mingi, oh, kuna siit nurga alt tundab imelik. Ma tean, on ju, las ma teen lõpuni. Ei, kuna, sõnaga, et tuli välja, et käed mudelite tegemine ei ole sotsiaalne tegevus. Nagu. Ja no, hea on teada seda pärast mitme miljonilise mingi suure projekti läbiviimist. Paljud ju modelleerivad ortograafilises vaates, ja. Et nad ei kasuta perspektiivi. Sest su aju nagu ei ütle sulle õigest asju perspektiivis, on ju. Jah, et ma ei julgenud kellegi eest küsida, et kas selle suure vinge visualiseerimisega on tehtud ka päriselt mingid avastusi või see on lihtsalt nagu, et oleks fancy. Kas mingid andmedatasi ka visualiseeritakse või? Nad visualiseerivad kõike, mida iganes. Aga jah, peamine mure ongi see, et keegi ei kasuta. Ja no, ei tunta võibolla vajadus selle järgi, et ma pean nüüd minema oma molekuli sisse ja see ringi tantsima, kui ma saan ekraani pealt saada täpsemaid infosid. Ja... Aga see andmete visualiseerimisega, üks asi, mis on nagu vaata, VR-ist inimesed räägivad, neil jäävad asjad paremini meelde, kui nad on nagu kui keskis nagu ümber. Et no, 3D modelleerimine on praegusel hetkel, ajahetkel on arvatavasti overkill, aga näiteks kui ma tõesti ei visualiseeri mingit andmeid, kui me ekraanit vaatan 2D representatsiooni, kui ma virtuaalreaalsuses käin ringi, kui see on hästi tehtud, et no, võibolla testitakse, võibolla jääb paremini meelde lihtsalt inimestel, sest ta on nagu aala mingis kohas olnud. Ta on mingis see rakendab teist mälu liiki. Et võibolla seal on mingisugune kasu, aga haridus. Kui nad teadused niimoodi välja mõtlevad selle. Aga jah, kui sa pead mingid täpsed mõõtmisi tegema, siis võibolla VR ei ole selle jaoks parim, et sa oled seal oma selle kepikesega mis ka trackimisel on mingi viga sees on ja siis, et on halb, kui sa teed seal mingit uusi molekuli, mis lõpuks tuleb välja, et on viirus, ups. See on vaja mingi hästi täpselt seda trackimist, mis väl kõik, kes välvi seda neid trackerid on proovinud. On seda asja, et teha, et videoga on kuri kiire. Jah. Ja seda ka, et siin on kõik asja tehtud. Käed, mis siin on ära kiire. No see on see, miks leap motion ei läinud massides, sest keegi ei viitsi olla arvuti eest niimoodi päeva äbi. Selle asja nimi on Blue Skies Research, kus sa lihtsalt võtadki nagu selgest taevast, võtad mingi teema ja hakkad uurima seda. Ja siis pärast tuleb jää välja, et selle käigus ma arendasin mingi hullut vinge mingi software tüki, mis pärast läheb kuhugi massidesse. Ja taas jah, siuke värk toimub. Siis juba mainiti korda ära, et sotsiaalne VR on hästi lahe, on ju. Seal oli terve paneel selles, kuidas, mis on sotsiaalse VR-i tulevik. Läksin sinna hullut õhin, aga hakkasin kuulama. Ja siis nad rääkisid, noh, et meil on kaks inimest on seal kuubikus. Ja nad interakteeruvad. Amazing. Ja kolmas tuleb Kinectiga ka. Ja siis nad kõik kolm interakteeruvad. Ja siis see paneel sai läbi ja siis nad enam seda ütlesidki seal. Ja siis ma küsingi, et nüüd just oli uudis, et 100 000 nagu devkitti on kuskil looduses, et inimesed kogunevad siukse üritustele VR-is ja nagu sotsiaalne nagu laiemas mõttes, et kas keegi seda ka uurib. Ja siis öeldi, ei. Ja siis mõin, miks? Tõsi. Et aasta lõpus tulevad väga suured massid juba, kes kõik on virtuaalsuses ja siis selle kohta nagu väga ei teata midagi, vähemalt teaduslikku poole, et mis seal saab. Et need Converge ja kõik need VR chat on põhimõtteliselt ongi mingid pilootprojektid ja kõik need inimesed on seal katse loomad siis. Arvatavasti äri poole pealt lobitakse kasulike asju uuringud välja, okei, et nad teadus uurid, see ei tööta, nad saavad omal aega ja raha kokku hoida selle. Aga jah, võib mõelda, kui palju see on ülekantav nagu, et ühel juhul sul ongi terve inimene, teed siin ja siis prillid on peas ja sa oled kusi kohas, aga teine värk ongi, et sul on üks mõnd on Jaapanis, teine on Eestis ja siis nad tantsivad koos seal lõkke ümber. Ja siis kui ta ärkamisel on nagu üks inimene teise rumbus, ma olen sõbra kukku ja jõukus.
Yeah. Ai, mul on siin, noh, siit 2 kilometrit on see VRK või nii. See sõber läheb ka sinna, aga tegelikult kohvik oleks maailma jaoks 500 meetrit. Kujutan ette, et Facebook on esimene, kes teeb korralikult programmi VR meetupi jaoks. Teistel ei ole põhjus. Jah, aga jah, et nad pead siis enda siseselt kõvasti testima, et siukene avalik teadussuund on praegu mingi meh, et need on mingid veidikud. Et päris teadlased on VR-st ammu maas juba? No nii ja naa, vaatame, mis, ehk lõpuks pead ise tegema enda otsuse, aga ma olen näita, mis minu peas käis, kui ma kuulasin asju. Kolmas, et on ju, et üritus toimus 22 korda juba ja inimestel on olnud vinged headsetid juba vähemalt teadusmaailmas käes aastakümneid. Ja siuksed mitte oksele ajavad ilmselt ka juba mõnda aega. Ja siis väga iga teine ettekanne lõppes sellega, et puh, leidsime vinge efekti, pikaajalist mõjub, ei tea. Et samamoodi kõik need keha ülekandmise illusioonid ja kõik see sotsiaalne VR ja kõik muu on nagu pikaajaline efekt. Pole taibanud uurida kunagi. Ja siis ma olin jälle pettunud, et miks? Et nüüd on hilja juba ju. Üks graafik, mis siin on eelmise aasta töö, kus keegi siis Saksa ülikoolistel on teinud ägedad asju, pani 24 tunniks Rift teeka ühe pähe endale ja siis tegi vist mingi enam-vähem iga tunni tagant tegi seda simulator sickness questionnaire ja siis noh, siis oleks päris paha oli, siis läks normaalseks jälle natuke ja siis läks suure paha jälle ja siis läks jälle normaalseks ja et see on hetkel teadaolevalt siis kõige pikem järjest VR-i kasutamise kogemus üldse vähemalt teadusmaailmas. Küsida võib, mis ta seal tegi seda 24 tunni jooksul? Siin on ju kohe näha. Siin on kaks keskkonda, mis tal oli kuskil rannas lesitamine ja mingi eluruum ja siis idling, work, rest, diet ja entertainment. Ja nüüd see vegeteeris selle, vahepeal tegi tööd ja vahepeal magas. Või noh? Kui pikk see oli kokku? 24 tundi. Kui sa tuaretis käis juhid? No ma eeldan, et seal oli mingid pausid vahepeal, väiksed võibolla. Ühesõnaga, seda, mis juhtub, kui sa oled nädalaga järjest, keegi pole viitsinud uurida. Keegi üritas teha mingid kuu aega elan kellegi teise silmade läbi, aga ta tahtis mingid ulme summat ja siis keegi ei annud. Vedastab. Aga keegi ei takista sul minna koju ja hakata täna tegema. Pead näiteks blogi seal ja virtual desktopiga trükkida oma blogisid. Ühesõnaga jälle, mulle tundus, et väga kuidagi naljakas, et siukest asja ei ole vaadatud. No miks mitte tuleviku variant? Minu probleem on see, et ma ise ei taha ennast kõige kui nii frontline. Ja käts on selles, et sul endal on ka VR-set peas lihtsalt istutavad seda. Mängisid mulaväevad läbi. Aga valdkond, kus üllatavalt vähe on tehtud pikalised efektid. Nii et saab olema huvitav sügisel nagu inimene on olnud nendele vaivi koju ära ainult, et maksis nii palju sellest, et ei taha kunagi seda peast ära võtta ja siis vaatame, kui kaua inimesed suudavad siis olla seal. Sest see pidi olema väga mitte südant pahaks ajavaga, nii et... No see on ainult sellepärast, et saad ringi liikuda. Need peavad olema mingid teelseid, sellepärast, et muidu oleks ju kindlasti olnud mingid laipuvalus, üksi elavad inimesed, kes asab siia peale. No mõni siuke seal vigu nii. See on iga asjaga. See ma... Aga jah, praegu... No Oculusel on vist, et... Ma ei tea, kas Oculusel on mingi, et ära liiga kaua kasuta, aga seal vist ei ole päriselt nagu mingi... ajalimiiti. Kui sa paha kõrstud... Paneb lihtsalt hoiatus ette, et me ei vastuta, et kui sa rumal oled, siis oma vastutus. See on aga... Enne tuleb teha nagu on... psühholoogias tehti uneuuringutega tehti seda, et üks vend lihtsalt oma kooli mingi lõpuprojektiks nagu kuski keskkoolis mõtles, et ma ei maga 11 päeva järjest, vaata, mis juhtub. Midagi ei juhtunud. Magas pärast seda 17 tundi ja siis oli jälle normaalne. Et siis ilmselt nagu... Ma juba ootan nagu neid blogipostitused, mingi jep, 7. päev läheb, ikka ei ole ära võtnud, mingi silmad on täiesti fookusest väljas juba, aga nagu for science.
No, ja seal ongi siis, sul ei ole ühtegi nagu päris kontrollmehanismi, see ei ole päriselt kontrollitud keskkonnas ja siis ongi inimesed enda peal tahavad teada, mis värk on ja siis... For science inimesed on üritanud magada rift peas ja nii. Kirjeldavad niimoodi, et üles ärkamine pidi väga huvitav hetke olema. Sürg kogemus olema, sest et see on no, esimesed sekundid, sa ei saa aru, kus sa oled, mis sa oled, mis toimub, vaid, et sa oled mingi tiks maailma. Tuleb ära proovida. Tuleb ära, see on lahes. Nii. Ja ühesõnaga, jah, teadusmaailm jääb vastuse võlgu. Kus juures Eurotrack simulaatorit kunagi mängisin, ma olin ka peaaegu. Ei troolis magama. Ei troolis magama, sest see, et käis mingi muusika, pime oli, autotus vastu ja siis päris, ja. Simulaatorit väsinud ka juba iti sees oli. Ja mingi hetk ma lihtsalt nagu vajutin ära, siis käis kõrr ja auto oli külline. No võt, vedas sulle, et see oli virtuaalreaalsuses. No üleks mul oli virtuaalreaalsuses. Ja veel nagu väga hea, et mainitin ära juba ka, et see graafika teema on ju, see on mulle ka hinge läinud, et miks ta peab olema nii kole kogu aeg. See on ka üks töö selles, kuidas testiti siis erineva graafika tasemega avatare ja siin all mõõdeti siis inimeste puhul mingisuguseid asju, et kuidas ta sulle meeldib ja kas ta näib siuke usaldusväärne. Ja siis on näha, et äärepunktid on suhteliselt nagu võrdsed, et siis kui sul on väga-väga kole või väga-väga ilus pilt, siis on hästi. Ja kui sul on just see vahepealne siukene kompromissi oled teinud, et ma teen siukene keskpärase, siis läheb kõik pekki, siis on, et mingi enam-vähem siukene lubivalge vend tuleb vastu, siis ta ei ole ei usaldusväärne ega meeldiv. See on siukene laipis, aga kõik karakterid. Jah, ja kui sa siukest avataridega uurid mingisugust sotsiaalset VR-i, siis sa saadki väga kirve kogemuse sealt või tulemused mingi lihtsalt kõik tahaks kõigile nuga anda. Et siis erilist lahendust ei oskanud pakkuda, sest mingit tööda, mis näitavad, et ei ole vahet, kui graafine sul see värk on. Samas teised inimesed ütlesid, et no, nad ei ole väga high-end katsed, ei ole keegi teinud nagu mingi päris ilusat nagu psühholoogilist või teaduskatset, et võib-olla tulemused on nagu oluliselt erinevad kui praeguste kriipsujukudega. Ja hea fun fact oli see, et keegi soovitas, et kui sa tahad teha VR-is siukest sügavustaju katset, et mõõda või hinda, kui kaugel on erinevad objektid, siis ära kunagi, mitte kunagi kasuta jumalaid kerasid. Sest see on kõige halvem asi, mille pealt nagu, mida hinnata üldse, sa ei saa aru, lihtsalt see on mingi... See kerade värk, või? See kuju juba on siukene, et ta on väga kahtlane. Jah. Aga nagu virtuaalses on hea lihtne teha, see on nüüd hea üks primitiiv, nüüd spare. Ja kui on, see on aga, mis minu point siin on vist see vähemalt, et kui sa teed vähemalt mingi visuaalset katset virtuaalreaalsuses, siis tasub teha nii realistiku kui võimalik, sest me isegi võib-olla ei adu, missuguseid vihjeid me keskkonnast võtame, sest nad on alati olemas olnud. Kui me virtuaalreaalsust nüüd ära võtame, siis mingid katsed lähevad täiesti pekki, tulemused olevad imelikud ja me ei tea miks. Hea näide on sellest, et mingisugune uudis just oli ju sellest, et kui keegi pani mängu, mida inimesed isegi ei märganud, et see oli seal, aga nagu tulemused kuskil oksendamiskaala olid madalamad. Ja see on siuke asi, mille peale keegi ole kunagi mõelnud isegi, sest nagu nii default või... Ja siis nüüd, kui sa nüüd järsk ära võtad, siis midagi läheb katki. Sõnaga, et tuleks pushida, ma arvan, et senimaani on ju keegi ei teinud äid virtuaalreaalsus katset, siis öeldi, et tehnikat ei ole piisavalt head, et seda teha. Ja kui tehnikatootja mõtlesid ka, et me keegi ei taha katset teha, on ju. Aga nüüd tuli Oculus ütles, et kuulge, meil on vaja nüüd nagu tehnikat. Me kohe hakkame releasima oma headseti, kus on graafikakaardik, kus on kõik see arhitektuur, mida on puudu. Ja siis nüüd see asja on tööle läinud. Enne ei olnud nõudlust. Ahaa, huvitav asja veel see ka, läksin siis sinna kohale ja sõin väga mitmes kohas, sõin siukse vaibi endal vähemalt, et oli siukene lühe, et nagu meie siin tubid teadlased, ei see on nemad kuskil seal Silicon Valley's, kes teevad vastikud kommerts asja ja ei ütle meile ka, mis nad teevad, vastik. Aga meie oleme hardcore true värk, siis ma mõtlesin, miks see vajalik on. Ja samas väga naljakas, et kogu konverentsi suur Technical Achievement Award 2015, Oculus Rift, mida ei ole isegi olemas veel. Ja üks see sama
keynote'i vend vist ütles või keegi teine ütles, et see, et, et Facebook valas 2 miljardit Oculuse peale, et see oli parim asi üldse, mis selle teadussuunaga on juhtunud, sest nüüd inimesed nägid, et aha, sinna tasub nagu investeerida. Noh, esimene julge tegi seda, siis ikka, aah, okei. Aga jah, aga sama vend ka ütles, et nii kui ta laval jõudis, ütles, et nii et räägitakse, et VR oli vahepeal surnud. Ma ei vand tähele. On ja siis nad tegid oma koobastas asju edasi. Ja kuidagi teistpidi jälle, et siis kui VR oli surnud, siis kõik VR laborid olid hästi rahastatud. Ja nüüd kui VR on elus, siis nende rahad hakkavad otsa lõpema. Siukene sünkistam välja sahi. Teadusmaailm astub natuke teist sammu, ja, aga see oli, aga seal oli samas ka inimesi, kes ütles, et jees, kõik on väga hea ja asja areneb ja see lühe oli pigem nagu nende vanemate olijate, kes mängi 20 aastat käinud seal on ja teinud oma headsette, mis sa panid enam vähem kaabliga lakke laest alla. Võibolla see mingi psühholoogiline valu ka, et ma olen vana professor, ma olen 20 aastat uurinud ja siis mingi poisikeid ja kus kohast tuli, kes tegelikult töötas ka enne seda laboris. Samamoodi. Jah, ma sellest räägin juba. Ja siis umbes, et kuule, see on oodavad jupid ja ma teen koopia ja leidisin investorid ja see võib olla mingi psühholoogne valu ka. Ei, no kindlasti, sa oled väga rigiidne oma vanade head tehnikatega ja rääkis see ka mingi, aga nüüd nad nagu avastavad asju, mida me juba ammu teame, nagu haa. Noh, miks nad siis peavad uuesti avastada, miks te ei ole nagu öelda, et asja käib nii või ei käi nii. Aga eks näis, ja see räägiti, et mingi lava pealt tuli ja keegi rääkis mingit. Mõelgi, et see TK2 on ju siis isegi näite ekraani peale ju pilti. See nagu arvuti ekraanis, mis nagu näitab ju. Mis see STK sina kasutad? Või et nii, me peame nüüd võtma kokku, me peame hakkama tegema süsteemi, et nende VR kogemuste juures oleks netis kirjas, kui oksel ajal ta on. Siis mõtlesin nagu, et Gear VR poes on see olemas. Kindlalt vist on olemas. Jep. Juba ammu on olemas, juba tehakse nagu, me ei pea hakkama siin midagi leiutama, see on juba olemas. Et kuidagi, et vanad inimesed, kes loevad ainult teadusartikled, siis seal oli hunnik noori, kes lugesid blogisid ja neid up-to-date asju, ja siis seal oli selline noored kõik, ja siis seal oli reede viimane päev suur paneeldiskussioon, kuhu suunas läheb consumer VR, et kas head-mounted displays või cave-süsteemid. See oli esimene nali, siis põhikõnele tuli laval ütles, et no, kui me räägime siin VR-ist, siis mõistagi, me ei räägi üldse mängudest. Kõik noored olid nagu. Ja siis ta rääkis seal mingit muud mulli ja siis pärast ka mingi vend Taanist, kellega ma pärast läksin edasi rääkima, küsis ka, et nagu, et miks te mängudest ei rääkinud? See on nish, see on mingi nish, see ei aita üldse meil kuskile. Kuigi see on see, mis praegu seda asja draivib, nii et veits ebakõla oli seal. Tulevikus on nüüd see ühine nimetaja VR rakendust on põhimõtteliselt experiences, et see nagu see... Ja, üks on lihtsalt relva, aga teine on ilma. Mis see välja tuleb esimesed applikatsioonid, inimesed arvavad ära VR, 2 aasta pärast on täitsa tavaline, siis tehakse kõik ja alguses on küll ainult mängudele see praegu. Noh, eks näis. Sa isiklikult ise sellega rahul jäid, et kas see oli seda raha väärt? Jaa, absoluutselt. Kõik mingid illusioonid purunesid ja reaalsest taju tuli kohal ja tuleviku suunad said ka selgemaks. See on siis teaduse poole pealt, et on siin kahtane lõhe natukene, aga see ei ole universaalne, seal on ka erandeid, mille ma jõuan. Kiirelt räägin korra, kui teil on veel aega. Räägin ka sellest, et seal oli ka see et oli konferents ja see oli exhibition, mis oli üks väike, no umbes siukse ruumi suurune hunnik laudu. Et mitte liiga jõhker, aga mingid huvitavad asju oli. Näiteks sain proovida päris research grade siukest prillipaari, mis oli ikkagi mitme tuhande eurone. Ja hästi lai field of view oli, hästi kitsas. Ja mõlemad lähed sa oma ette reguleerida ja see hästi tülikas. See nagu üks silm oli siin, teine oli seal, fuck. Ja see demo, nad väitsid, et demo on halb, aga see resolutsioon ei olnud ka, noh, see ei tee ka üks põhimõtteliselt, aga palju kallim ja laiem. Siis ma mõtlesin, et no jah, selge. Siis
OSVR-i sain ka proovida, see on seal tavaline headset, seal mingit suurt revolutsiooni ei ole, saab ka hetida neid lätsasid, väga tore. Ma vaatan, et siin ekraani peal tal nagu warpimist ei ole, et ja. Kui kas hääled venised siis? Ja see oli mingi, see oli jõhkert lai ekraan, see oli küll, et mingi ooo, aga jah, samas ma nägin nagu siit, musta oli mingi 16-9 pilt enam. Et kui rääkida siis nendest displaydest ja siis seal olid Razer ja Sensiku mingid inimesed olid kohal, kes rääkis, et Razer teeb seda headset ainult selleks, et pärast müüa kõiki muid asju sinna kõrvale. Et meil lihtsalt praegu on vaja, et inimestel oleks midagi ka mängida, mänge. Ja see OSVR, mis tuleb ka välja või juba on, mis natuke väljas on ka, et oleks jookene vahe jubin, et sa teed mängu valmis lihtsalt virtuaalreaalsuse jaoks ja siis pärast see OSVR vahe jupp ütleb sulle, mis prillidega neid mängida. Et asi oleks universaalsem. Gear VR sain proovida. Hull klots need peas välja, aga väga mugav oli. Jah, eriti ühe korra sain proovida seal messihailis, teine kord proovisin bussis ja siis bussis oli kurv, siis mu maailm läks niimoodi. Et see on see miinus praegu. Et, mis demoda sa proovisid seal? See üks oli mingi, lihtsalt mingi fotodome ja teine oli filmi vaatasin. Ja siis tahtsin kolmandat asja proovida siuks kokku. Ja Oculusest räägiti ja see jutt vastab tõele, et see Oculuse Palmer Lucky ei tulnud ka päriselt kuskilt ainult garaasist välja, vaid ta töötas eelnevalt ühes laboris, kus hakati vaatama, et kuulge, et ekraanid on läinud odavaks ja kiireks ja peaks midagi tegema. Et aastal 2011 juba täpselt samal üritusel venad näitsid, et ahaa, kruvime kaks mobiili puidu otsa ja paneme ekraani külge ja meil on headset ja siis Palmer Lucky käis ja ka tinutas see natukene ja siis ütles, et kuulge, et ma viin selle nüüd massidesse. Aga jah, algas juba sealt ja enam-vähem TK1 oli netis printimise plaanidega saadaval enne, kui see Kickstarter neil üldse oli lõpuni jõudnud. See Brendan Ayrib, kes nagu põhi CEO praegu, ta põhimõtteliselt ei võtnudki Palmerit oma jutule ja kui sõber ütles, et kuule, vaata, mida Carmack selle tüübi kohta räägib, siis ta võttis jutule. Aga nad vist, jah, mingi foorum, mingi MTBS foorum. Mingi maagiline foorum oli kuskil, kus see kõik alguses sai. Seal see vist alguses saigi, kus sa oma vahe nagu tutvusid. Aga jah, et kui ma enne rääksin teadus on teiega ajast maas, see oli mõnes kohast, nagu see tuli siit enam-vähem, et mingist laborist, et nii ja naa. Sain katsetada seda musklisensorit Mayo, et käsi mängu ja mängus paned käed kokku. Päriselt paned käed kokku, mängus saavad ka käed kokku. Vaa! Proovisin, töötab kerge viivitusega, et paned käed kokku, läheb käsi kokku, lahti. Nüüd läks virtuaalselt ka lahti. Et see huvitav vidin, seal näidati mingisugust rehabilitatsiooni appi sellega, siis ta oli mõistlik, aga nagu mingi turistamismängudes mingi põmm. Võibolla ei sobi. Teine asi, mis tal on see, et kuna ta võtab siin muskelaktiivsust naha pealt ja kui sa keerad kätt niimoodi, siis musklid siin all pöörduvad natukene nahk, mitte nii väga. Ehk siis, kui sa nii pidad ära treenid, sa pead algusest kalibreerima, treenima ära on ja kuidas su musklipigistamine välja näeb elektriliselt ja see niipidi, siis sa ei saa enam aru, mis toimub. Nii et selline fundamentaalne miinus tal. Mingi väärtused print teavad praegu sellist, ma arvan, kus see nime peast teavad sellist süsteemi, kus elektriga manipuleerivad lihased, nii et põhimõtteliselt nagu mingi tüüp ja mingi küllalt liigutab ennast, siis sinu lihased liigutab ise. See oli see teaser video, mis mul on ka siin veel olemas. Veel naljakad asju oli see jalahiir, mida on näha paremal, mis oli siukene
pool või kauss, sa panid jalad peale, siis kallutsid ette, liikusid edasi, kallutsid tagasi, tagasi. Niimoodi sa ei teha, niimoodi sa ei teha. Siigu ei moodi asi, aga koha peal. Noh, töötas küll, ei tea, kus läheb massidesse, kuidagi imelik oli. Aga kõige naljakam oli see, et meil oli mingi helikopteri demo, mida nad näitasid seal. Ja see ajas kõigil südame pahaks. Et väga halb marketing nipp nagu, et sinu toode võrdub okse. Kickstarteris oli iluti, oli see mingi Stomps VR, mingid andurid, ma olid jala külge ja siis... Jah, ja, see. Niimoodi. Ja Stomps ja, aga siin on veel mingid imelik asju. Vasakul on siuke jaapanlaste super ime jälle, kus sul olid plätud, mille sees olid kõladid. Et sa panid plätud jalga, panid mingi naljaka videovaaturi pähe ja siis näidati videot sellest, kuidas laps jookseb. Ja siis sa tundsid oma jalgade all neid samme. Nagu. Oli huvitav. Ei viin mind sinna maailma päris sisse, aga oli huvitav. Paremal üleval on viis, kuidas võltsida siukest pudelit, mis sa kunagi tühjaks, et sul oli see pudel, kallasid, midagi välja ei tundud, aga tunned, et krõngsub ja heli käib ka, et kui teha seda asendusreaalsus, siis sa võidki mängida baari, kus sa päris, et virtuaalselt sa näed, et sa kallad ette, aga reaalselt tunned, et sa midagi loksub ka, et ette on tühi pudel. Ja siis all on asi, mis seal koha peal ei olnud, aga mis oli hiduti netis, et kui sa saad astumist simuleerida, et astud virtuaalselt astme peale, siis tuleb mingi kark alla. Ja mis nende point on see, et jällegi, et kui tavarakenduse peale mõelda, siis ei ole üldse praktiline, kui sa lähed kolm astet nende karkudega ja sa kukud ümber lihtsalt, sa oled tegelikult hästi kõrgel kuskil kargu otsas. Et huvitavad jah, baas uuringud, aga kui mõelda reaalsete rakenduste peale, siis not so much. Aga võibolla see üritus olegi selle jaoks. Sellepärast ei olnud ka neid end usereid seal, kes tahaksid endale seda sussipaari osta näiteks koju. Et vaadata oma lemmikfilme nüüd koos astumisega. Aga neid on muidu võimalik kosta, aga ma lähen seda tõndud. Enamasti kõik on sellised mingi ainuke protod, et keegi toob kohale suures kohvis ja loodab, et keegi otsa ei astu. Ja noh, nendele astusime kõik otsa. Ja seda, et see tehnoloogia näitus oli sellised juhu enamus asja oli see kokku teibitud ja näidati, et noh, me teeme siukest asja. Ja siis elektriline muskli stimulatsioon, mingi vend rääkis, et kuidas lahendada probleem sellega, et sa ei saa virtuaalsed asju puudutada. Et panen lihtsalt elektroodid käe peale ja anna endale särtsu. Ja siis ma üritasin mitte midagi käega teha. Ja siis päris veenvalt töötas. Aga siin samamoodi on see probleem, et kui sa kätt pöörad, siis ta stimuleerib midagi hoopis muud. See on tõmmas korralikult kõrvale. Ja mis see tunne on tegelikult see, et kui keegi on näppinud kunagi elektrikarjust või traatist, siis täpselt sõgut, aga sa tunned seda kuskil siin terve käe peal. Et kui ära timmid eriti täpseks võibolla see signaal, siis... Ma arvan, et järgmine nagu see haptik feedbacki vest, mis tuleb ja on ikka vibromootoritega, et see on mingi boksiline, siis on kõik vest küljes, kõik suur vest, mis on sisse heitmine haariliselt, kui rohkem sisse võib hakkida, saab pitta. Ei ole veel nüüd, jah. Aga jah, et teed peaks teispidi peaks mõtlema, et teed peaks hoopis seda võimsust suurendama, kui sa tahad nagu suruda virtuaalse seina vastu ja sa tahad, et sa tegelikult ei saaks käsi läbi suruda, et sul on mingi jõhkrat paja lukku panna oma käsi siin. Et siis selline jälle huvitav demo ilmselt kunagi mingi rakenduseni ei jõua. See ei ole lihtsalt praktiline. See on see probleem ka, et see tegitada teissusilusioonid, siis on toekud. Jah. Jätkuilusioonid tekivad, et see ümber käia. Nii, mis mul on siin? Aha, mul on siin ikkagi positiivne lõpunoot oli see, et kõik noored inimesed, kellega ma seal rääkisin, olid nagu ikkagi teemaga kursis ja said aru, et varsti on asja läheb karmiks. Et siis on laboreid ja on inimesi, kes ikkagi jagavad piiti väga hästi. Üks oli see sama labor Ameerikast, kus tuli see Oculus eelkäija välja ja nemad nüüd vaatasid, et okei, et nagu visuaalse poolega on kõik korras või selle displaydega, et neid enam ei pea arendama, aga et nüüd mis on järgmine samm, mis nendel on järgmine samm näiteks see, et kuidas saada võimalikult realistlik sina ise mängu võimalikult kiiresti
praegu neil on siukene Kinecti süsteem, mis umbes paari minutiga käid Kinecti ees, teed neljast asendist skänni endast kiiresti ja siis algoritm paneb automaatselt sul mudeli kokku, paneb kondid sisse ja animeerib ära. Ja, aga mis see latency seal on ka? Latency? Ei, no. Ja see, ta ei tekita seda reaalajas, vaid sa teedki enne mängimist, teed nad skänni ära. Ei, seda küll, ma mõtlen, et see on kalibreeris ära süsteemi, aga ta trackib siin lihtsalt. See on skännib. See on lihtsalt, see on lihtsalt mudeli loomise teema, et see oleks hästi kiire ja nagu valutu, et sa ei pea modelleerima pool päeva enne, et mis mängub. Tallinnas on need vennad, kellel on 50 peegelkaamerat. No nemad, nende protsess on oluliselt aegasem, et seal oli, et nende eesmärk on praegu saada asi nii kiireks, et ongi, et tava kasutaja saabki, läheb koju, on ja mängus. Et sa käsitsi töötlemismudeli kallal? No? Minimaalselt või üldse mitte, et asi oleks täiesti automatiseeritud, hästi kiire, töötaks nagu enam igast asendist. Ma tuleb meelde üks tüüpi USA-s lasi ka, no, sama süsteem, võibolla me räägime isegi samadest inimestest, oli ka nii automaatne skänner, lasi ennast sisse skännida, autoriiger kõikliku töötas. Ja pidid, Seagraphil tegid vist seda. Jah, võimalik, et seal oli. Ja siis, kui ta VR-is oma käed niimoodi pani, no, siis autoriiger oli natuke valesti võtta. Oli Big Vini moodi. No, arenguruum on. Jah, ta oli selline natuke laiem inimene ka. Et võibolla autoriiger ei saanud aru, et ta võibolla ongi kõhnad inimeste jaoks tehtud, et seal on erinevad keheitlustega ja rikkustega. See on see, mida nemad seal praegu see väga tore labor tunneb. Ma tõestus aru, mis tegelikult nagu seda 3D skännimist kasutatakse, seal vaadab mängil oma inimesed. See on aega süüda. See on lihtsalt ägaldunud trail entertainmentiga, mis praegu juba see tehnoloogit kasutatakse. Mitte seda Eesti oma, ei ole mingisugune asi, mingi kuidagi värgutav selline... Laser või? Ma võin sulle hands-on demo lasta pärast. Ja ma olen muutse pimeduse välja toonud, mis on üks asi, mida ka seal laboris konkreetselt tehakse, et ja ka mina oma lõputöös, et kuidas muuta seda virtuaalset maailma nii, et inimese ei märka. Ja siis ongi see mure lahendatud, et sa väikses toas kinni, sest sa võibolla künnid need 3 meetrit ära seal ja siis vaatad tagasi ja teisel pool on jälle ruum läheb edasi kuidagi, et sa just kui kõnniks kuidagi otse või kuidagi niimoodi hullud suurel alal tegelikult kõnnid seal samas. Ja, googeldaga redirected walking. Ja, see on täpselt see sõna. Ja, aga tead, see 4,5 meetrit vist ei ole piisavalt suur ruum, et redirectimisega ära peta. See tuleb jah kuidagi väga, väga brutaalselt teha siis mingi. Ja. Nii, see uks teet on nüüd siin. See on Hamburgi ülikool välja toodud, sest seal labor on väga uus, noor. Ja nad teevad ka ägedad asju, nagu alguses oli see pilt inimest, kes see lae alla tõmmatud, väga põnev on ju, uurivad seal lendamisfenomeni ja siis see sama 24 tunni katse tuli sealt, et nad ka kuidagi tundub, et on teevad asju, mis on praegu päevakajalised. Ja üldse mul ei tunne, et praegu on hea olla blogimaastikul kursis ja käia siukestel miitingutele kuulda, mis toimub just nüüd hetkel, sest siis on tempo peal, et nagu meid vähemalt inimesed, kes mõtlevad, et kunagi võiks kommertsasse ka teha, siis nad tajuvad, et nagu deadline on aasta lõpus juba, kus sa peaks olema siukene tunnustatud arendaja või mingisugune inimene, kes asjast teab juba midagi enne, kui üldpopulatsioon saab mängu asjad kätte ja vaatab, et mis ma teile teen nüüd, lähen Google netis, siis tuleb sinu nimi juba välja. Aga teadusmaailmas asjad käivad hästi aeglased, et sa teed mingi uuringu, see võtab kaua aega, sest on eetikakomissioon, kes ütleb sulle, et jah, sa võid seda uuringut teha, aga nüüd seda 3 kuu pärast ja siis sa teed oma uuringu ja siis sa avaldad oma andmed, mille peale läheb veel pool aastat, sest on ajakirjad, kus seda avaldada on, vaatavad su tööd ja mõtled, okei, et see kõik peab hästi kaua aega ja selle ajaga nagu tehnoloogia arenud nii palju edasi, et see info, mis välja jõuab, lõpuks on outdated täiesti. Et mina vaatasin küll, et tuleb teha radikaalseid uuringuid varsti ja lihtsalt avaldad ikkust oled, näe, sai mis tulemused. Võtke teadmiseks. Noh, loodame, et Oculus avalikustab. Neil on ju mingi ka researcherid palkavad, kui ma hoiavad endale praegu vist kõike. Aja vaata, ja nüüd on viibolla see, et konkurents on tekkinud. Ja, hoiavad tõesti praegu kiivad kinni informatsioon. No, see kõige lahedam labori ettekanne, mis kus kõik need Oculuse jutud ja värgid tulid, sellest ma tegin salaja video. Nii et ma saan algus sellest näidata, see algus oli väga inspireeriv. Heli on hästi halb video ka, aga võibolla saate midagi aru.
pealkiri on How to change VR forever. Now VR is the VR headset race is starting to pick up, and we decided, okay, Palmer went off, go do this Kickstarter. You have our blessing, but at the same time, we're going to open source everything. See oli üks tüüpides, kes siis selle originaalse Oculuse eellasega tööd tegi. See oli cool. No siis kokkuvõtteks võibki öelda, et tööpõld on lai, rong hakkab, liigub juba suure hooga, Eesti rong liigub ka vaikselt. Ja valdkondi, kus areneda on palju ja see, et me midagi ei ole veel otseselt teinud või me oleme hästi noor, selles vallas on võibolla väga hea, mitte halb, sest meid ei kamitse mingid 10-aastased lepingud, et visualiseerida mingit kanala õhutussüsteemi andmestiku. Ja veel professorid ei ole, yes, veel. Et siis on hea, et meie see Tartu Ülikooli laboris keldris teeme ka siukest pool põlve otsas tudengi algatatud projekte, et me oleme ka hästi paindlikud, et kui keegi tunneb, et tahaks teha midagi selle tehnikaga seal näiteks, siis tulge öelge mulle, et ei pea olema Tartu Ülikooli tudengid otseselt. Täna on ka inimesi, tänu kellele ma sain seal käia, akadeemiline pere ja päris pere ja psühobus, kelle headset mul kaasas oli. Aga lõpuküsimus, väga friiki värk oli, nädal aega sai läbi, hakkasin ostma rongipiletid tagasi siis lennujaama, et tulla koju, ja mida ma näen rongijaamas. Keegi oli easter eegi pand, et võibolla see kõik oli hoopis virtuaalne programm ja siis seal oli siukene mingi prantsuskene silt, mis midagi tähendas, aga selle Oculuse logo ees ma olin nagu et kiire ülevaade, siuke värk ongi, kõik ei ole kadunud, aga palju tööd on vaja teha hästi kiiresti, et ära unusta oma mõistust. Ei, no see on lihtsalt üldine logo, aga tore on ju, tore on alati lõpetada ikkagi vandenõu teooriaga.